Kardom, pini KARBI ANGLONG TV9 News kelang aradona pansemi, Kardom pipajir puniklo. Pini birtatan bang, nilimen, sami mirdan pangcupi. Tangtenon, birtan konpen arjupon ikta. KARBI ANGLONG rong asara mea tumpen tong sekot perang kia mai kang ni. Thangthang achiklo ni phai siar ni KARBI ANGLONG rong asara tumpen tong sekot perang kia mai kang ni nang kok laki. Kedamtang ar ko achiklo ni phai inkora sir cap arni. La horizon adung kramsa model village chalong kato kove rong asara tum kahumri damahut Michael Boro la pen token brahma atum aron repin pen rong asar aphan areng ahu pasulu. La pen rong asara mea tumpen alang litum bang hini aphan pin remlo. Lapen latum boro atum kachipu ningkan cracer kebra trok aningkan pen laswa hawar mati arong along do pangchenglu. Lapen alang litum illegal ason mati pota kave pensi do bomlo. Lapen alang litum Hazampur reserve arong kido atum si Augustine Kramsa along le do call si alang litum dolo lapen kidam tang aningkan pria chiklo nipai sir kep arni KARBI atum damahut sidami alang litum banghini kahala so kali pusi KARBI atum pen perangkia theng no pachini do la pen KARBI atum CEM Dr. Toleram rong hanga panchuning risi Rabjin pen Hazampur pu arong eviction beklang pu pusi chuning ri tangte KARBI atum kaningje alam le arjupon iksine Dikupen Rilson Hanse report KARBI ANGLONG TV9 News Anisi Lahorian adung kamsa model village along 29 January 2025 early kado we rong asar mai pen itu kahumru da mohor hala da inu da buru da bahia buru bang Michael buru la pen tiken bromo alang itu bangke aron repin pen itu ma rong asar phan jakong horang pen nage chokna thain la subuda ken tum rong asar mai pen gelang tu kondem lo la pen alang litum lada jitu kramsa model village along alang tum amitha long le pota ta ve jata ve alang tum ka chipu bangge 1960 ngan sidang tum ka do khol pusi sa 1960 ngan pota lang mithang mata tiken boro da mang thela jinti pura aphe tiken boro ka mang thela pulang ka nili pen atap bicara munila kosa se langi 1960 pen dolang pulang lage pachu bai lang lage angku dam dia lam lo musin jongda aphe alang itu ada hajongpur pua arong dia mulong pen jitu reserve forest long hoda kedu amune tumsi dak itu Augustine Kramsa along lilong nangado khor labangke chokchi usibda athe alang tu thanga document abi apa pota tabi sta Augustine Kramsa ni tuma advisor lo alang lige along li pota ta do jar do se ami thanga long lige chelang da so por hosi alang tu bangke jakong horang pana thodu la chokgali chugudam ta chiklo November 6 tarik ni tu mudam hoda la sultan najidan undu jadi तुमके हर सोता अकांग संबंधित बुदा jadi तुम दा दुनो तरीका नी दा अगोसन ग्राम sama सारे बाजी प्रोग्राम दो पो ना पुना ऊपर न लिखा lalu bu fitting ba jom na hala so da personally la bahini bang tiken bromo pen Michael Boro lalu तुम को personally होता एकदम नपक jar खाइसा इमिथा कदिम पुलो दा कसन लगे asi rong asara mai तुमके lang तुम के arang ate insailong ni pendini tum alang ni tumhan isia ipil alu bathai po alang ni tum jong siwang ve puno dante ni tum ke angsong along ade gamang ko Biswana along ri along ing deng hini havar KARBI risonim so arong aje ketalonji aphanchi sik chedang ponpomlo Kedamtang asing kanason tak si pining lethot stami Biswana da havar KCS zone mate KARBI juta ngasong pen patir pipon si havar KARBI risonim so arong aje mate jat KYF hi ni ang deng ketalon dun jiaphan jisik chedang ponbomlo bangso jat KYF mate havar KARBI risonim so arong aje ketalon ponji laki
non ke bangji thang achiklu ni phai ner cap pen sir cap usi reception committee ai hin pen pachini pon Biswanat pen Bijoy Kruk KARBI Anglong TV9 News. Thang isi Surini Rain Korporni Pitiadong LP School Patua Klamalong KARBI Ningkan Kimi Karchu Ajaime Kipaman Pon Lason Sini Pai Si Thang Surini Rain Korpo Arni Surupathar Constituency Keperlo Sangti Hidi Mate Bali Pathara Havar Pitiadong Arong Along Rong Plia Radatum Chingrum Ponsi Aninkan Wanga Sontakta Pining Letota KARBI Ningkan Kimi Karchu Ajaime Kipaman Pon Rong Pli Kachingrum Pon Borlai Hansia Rong, Soto Be Arong, Joy Terona Rong, Lapen Manik Rong Hang Arong Atumpen, Chirap Chito Ponsi, Pining Lethota, Aninkan Wanga Sontak Taxi, Ninkan Kimikar Chuajai make Mesen Pen Pachun Ponlo. Pitiadong Havar KARBI Ningkan Kimikar Chuajai make along. Litum Pini Dak, Pitiadong LP School Adungalong, Nalitum Ninkan Imi Katalon Patak Nali, Namsmith Rup Asar Havar Arada Tumpen. Chirap Chito Ponsi, Surini Rain Korapon Ningkan Kimi Karcho Asai, Mesen Pen Pachun Ponlo. Pini Bangso Asai along, Rong Asai, Rupasar Havar Hapadalong, Chirok Tok Arada Tumpen, Lam Take a Pachini Pon, Surupathar Constituency Havar, Pitiadong Arong a Permanapan, Open Stage, Lapen to Arklicho Pejo, Ahongjai, Non Prab Jinpen, Nang Pipon Nang Ji Pusi, KAC, MAC, EMCM MLA Lapen MP Atumpan Non Prab Jinpen Pitiadong Arong Lahai Kaching Tur Aversai Nang Pipon Nang Ji Pusisodak Pen Tuning Report Arnam Lang Pipen Thorom Terang Report KARBI Anglong TV9 News. Litum Pini Dak Pitiadong LP School Adungalong, Nalitum Ninkan Imi Katalon Patak Nali, Namsmith Dunta. Pitiadong na nilitum sengkan kimi dibilake. Ningkan pila piningan ke ningkan picok lo kasi ni tum kita tangan stami ni tum open stage ka be pena joini manili tum kai kita long liat hak son si ni tum chidi laten so pinso tum si tami nang bor idun ke nang bor idun los tami ni tum ke patul pila ke solo so tum si ka bor i ka patul pi pinak masi ni tum asap ka siksak do chat laten ni tum rong si tami kirung kerek stamini tumpa dupon korlo sitame kudoan kusi ni tumaning kanrang sitame ceng ponlo la sinili bange ni tumpan la MAC Baidos tame kadom terang pi sitame ni tumaphan la open state nang pi ra ni tum am se karchu kon thekji la sofa si chuning rilo la pen sar to diram rong hang sar phan sitame sangpi kadom tim terang pi la sitame ni tumaphan kupu pensi la so pen state nang pali pen ni tum Pitiadong Arata ining kithe ma ining ciparong long po pesini tum kadom terang pi phan sal SCM tu diram rong hang phan tanang khan pi po pesini ni tum mabangke so din ridon lo Inde, Nalimen ke? Nilimen ke minuti terang pi Nalige laso Pitiadong laso program along organizing president Pialodi. oh kala lo Inte cholo. Han Boka Sarte Terona Rong along ta KARBI Sengkan Kimi Mesen Pen Ketalon Pon. Lason Sit Ni Pai Si Thang Achiklo Ningkan Surihini Rain Korapo Arani. Inquiry truck number Duar Bagori MAC constituency under Han Boka Sarte Terona Rong along ta KARBI Sengkan Kimi Mesen Pen Ketalon Pon. Labangso KARBI Sengkan Kimi Ketalon Pon along Aluhi Sarpo Aman Pen Kachetongdun Daitor Police Stations OC Pratap Sengnar Aluhi Amana Peng Pen Kachetongdun Laki Thedong Rongpi Arong Gaungbura Bin Rongpi Han Boka Sarte Terona Rong Arong Asar Dhoni Teron Prodip Kiling Robinson Kiling Chondro Hanse Robin Hanse Dilip Hanse Romesh Kiling Babu Kiling Pen Chenglok Pen Nanganarada Tumche Tongdun Pen Adap 7 o'clock Pen Guru Sar Prodip Kiling Pen Hempu Mukrang Piranja Ase Setame Arklipon Lake Rongisi Ninkan Arjon Kesokyun E Pen Chenglok Kaveda Chia Phansi Arklipon KARBI Atum Ke Ninkan Kimi Ke February 1 Arnisi Ninkan Kimi Puta Sarsaratum Pen Chithan Pon
Lapen February 1 arni ke KARBI ANGLONG angkang pian tak kitalon pon rinti lapen ladak KARBI sengkan kimi kitalon pon along kacepate laki ovi kimi guru saratum bong chinar nam kipu sitame cepate pon laki first nong A Chondro Hanse, second nong A Data, third nong A Rovelson Kiling atum si cepalong pon lapen Klim Summer atum sitame bong chin arnam kipu cepate pon first nong A Sarcheng Hon Teron, sar nong A Kiling, second nong A cepalong pon Lapen ke KARBI kilun ke kan sitame cepate pon. Sarcheng Hon Kiling 4 years Klim Sopen ijang pi lover pu alun sitame lun pon lasi me sen me et pen si KARBI sengkan kimi ketalon pachun pon long lu pusi committee atum pen than pon. Lokimi juri pen Mongol Singh Group report KARBI ANGLONG TV9 News. Ingdeng pli KARBI sengkan kimi mesen pen ketalon pon. Lakhain ko report ni lip constituency ke parlo Panjan Ram Lekte Patua Klamalong Ingdeng pli aparban KARBI sengkan kimi mesen pen ketalon pon. Rong rupaklar nang riso ejang chingthur nang wate PN ponsi Ram Lekte Patua Klamalong adap apor por pai trok si apor lama intur ponsi ason ke patuang deng pen chenglok Klim Summer atumapan arjan ki hi kachipate lapen hacha ke kan leng pum sok chon akekan lapen neng pineng so kaching ki chehut cheput hei hoi setame mesen pen kachipate angdeng pachon pon bangso sengkan kimi ketalona jai megalong jasem met Ram Lekte arong arada tumpen chepatir pi ponsi amet thanga khia da chirung pen kinangji ason an chepador pen bangso ame ke cheng pen ki jut an mesen pen pachun pon lapen Klim Summer atum arjan ki hi ka chepate ang bong pen ke cheng si angdeng Rajesh Kiling pen si chepalong ponlo lapen alang like art ahin ke Charlie Phan aning hangpik bonta nonamat ke Charlie chi avarsai katikuk dokok ajok akaprek angdeng an ke Charlie dun un edatlo lasi KARBI ANGLONG ke jak ke AAC Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok ke the kiting atumapan ke mesen ke Charlie avarsai ke longjia phansi tower cholang dinglo pusi chuning report tangte nonang ton pen alam thele arjupon sinang nile choki hala pen harba monropi camera person longliest terang report KARBI ANGLONG TV9 News Kasi element ke treaty terang pe labang so program along PPI tem dolo na itum person kilon ke kan chapati wape ni ars pe ni la person chapati do ko do aholo Klim Summer to mapan pini nilitum mane la hai ke ar pini ni hadi la hai da chapate do la pen pum sokchon la pen hacha ke kan nim sokirung la pen program KARBI aton pen hadi ka chapate pondo kibang jelang apan tami la person ka chisipe ni dum nilitum mane thek an pen la hai stame lam pum sokchon ponon ring dong chingdi ponon thek an pen ke paprang point han si bor ipon lo Pirte KARBI atum ke thang ECR niki pusar pisar atum penta na hok bomsi KARBI ningkan kimi pu thang ECR niki hok ponlo sonsi havar ke ha ke perlo monsing rongche hona rong setame KARBI ningkan kimi arani pu pachiton dun pen ingdeng ningkan pho an KARBI ningkan kimi ketalon pon pachok pon tanglo alang litumalong perang ke pen tahumri pona hot setame Arnam arni ke man pontang abang pu aphan setame malom swapor anke chikimu setame pado ponsi puthot alohia man pen kachetong dunatum aphanta KARBI poho pen karchua jaimek paman pon alohia man pen karcho pon lake kangki beloguri lem chairman samsing teron KSA Central Committee along AGS Ajay Rongchehon Dhonsing Rongchehon Rongasar lapen Gautam Singnar Piten terang atum pen KARBI poho aman peng pen archu ajay mek paman pon lun kanama lin setame ingpu padopon mesen pen KARBI ningkan kimi monsing rongche hona rong along pachun pon lapen thu perangke klem bangphu atum aphanta man chipi ponsi arun ingti kathar mirjeng hanse lapen arjun hanse atum aphan setame KARBI poho pen archu pon padopon lo lasi nono ve kimi atum setame thang ECR niki KARBI ningkan kimi ketalon pon verjia phan seta claim
พังโจเป็นอากินังสอดปีน้องปุซีมอนซิงรองจีฮอนอารองอลองอลุฮิยามานาตุมเป็นเพรังเกียเทงนุนางปัชินิดนพลนีเป็นอารุนิงที่กัตการ์บีอังลอง TV9 News narong ningkan kimi palon peneng an ningkan pocket pleng lo lasi laso ning ningkan kimi ke palon bangke palon hur nang po ningkan banget teng sikado kawe karbi do an san kur ta lasi la ningkan kimi bangke litum tini ing nang ne lasi nili pudam je bangke la non uwi kimi tum tini rang rang pu tini ne dat sikemi lo mane ko an ma ke kibi ke arong tin lebi lap sikemi lo lasi laso bangke litum tini nang ne lo ningkan kimi bangke ha aprang-prang litum ipui pi hom ala hapuko amang seng litum ke bi bom nang po palon bom nang po aprang kalau non api ong litum wirong ong lo laso abang ke la sila so nilipudai bang ke la risoy jang tumhan mane message pi mang la pulo litum tini nang ne like hala ki Desember last December tong la so la tapalon nang tamela ilitum la arleng karbi tum ningkan kini la tapalon nang po tatini nang nilo la bang ke ilitum la bang ke kado kawe cethan hu similo arong tin sarmar no risumar kono no korjang kono tin ini dat sekemi la bang sini di message pintum kado kawe la non hemirak ko korjang di samar temanta sini lihin pen udamu elo tang te pini berta ke lan si inton pon ikoklo domi thakmi